Pw pw ib hmos no saib es dej cov no xwb yuav cas. Nyab kuv tsheb tag li, kuv tsheb twb ploj, yuav cas. Cov no xwb, cov no xwb. Ub, xyov ua cas li. Dej ces cuag no xwb os. Pom lawv siv AI, cas thib no tsis siv AI, cuag xov AI ua xwb los. Ob thaub Nyab Laj tim no, ob thaub Nyab Laj ces nyob kiag no kuv mam rub nej saib. Yog ob tau tsheb ces ploj tag tiag, tshuav me tshuav ntawm lub es npab na. Ho kuv nyob lub paj ne ntawm tas npluaj txhom txhom peb no. Yog lub no tos tos lub tsheb twb ploj tag tiag li ntag. No, pam. Caij no pais. Ib pliag seb pais cas. Kuv lub tsheb ces tshuav ib nta no xwb. Lawv tuaj tos lawv peb.